Mi ta kere un minister saliente instalá un werkgroep ku hendenan di su gabinete den dje, anto bo ta verwacht ku ami ta drenta ku hefe di gabinete di bo den dje, ku ami ta drenta mantené mesun werkgroep ei. Mi ta kere ta un pensamentu hopi malu di un polítiko. Nos mester sa komo polítiko kiko por i kiko no por, anto ami no ta bai mantené un werkgroep kaminda práktikamente ta un werkgroep polítiko. Anto esei ta un di e motibunan pakiko nos a disolvé e werkgroep ei. I tambe nos a adaptá e werkgroep di manera ku e ta kumpli ku e deskripshonnan den Landenpakket Curaçao, esta ku Inspekshon di Kòrsou i Hulanda lo ta na enkargo di e nulmeting. I meskos ku a pasa na Aruba i Sint Maarten, ta inspekshonnan di e paisnan ei huntu ku Hulanda a kondusí e nulmeting. Pregunta number dos, dikon ta inkluí un no a inkluí un miembro di schoolbestuur den e werkgroep? Mi ta referí akinan awor na kontesta number unu. Pregunta number tres, Minister ta realisá ku si sin draagvlak no ta tin resultado, dikon a kanselá tres bia un reunion ku schoolbestuurnan? E nulmeting no a tuma lugá sin direktiva di skolnan. No direktiva di skolnan so, pero tur hende a haña partisipashon, tur stakeholders a haña partisipashon den e nulmeting. Dia 11 ku 12 di mart 2021 a tene un enkuentro ku direktivanan di skol pa inventarisá nan puntonan. Banda di esei, tur direktiva di skol individual a haña oportunidat pa trese nan puntonan dilanti serka e komishon di nulmeting. Pa motibunan organisatorio i nos tabata ke pa promé ku direktiva di skolnan presentá nan pensamentu riba nulmeting, nan present'é na e komishon, paso al final t'e komishon t'esun enkargá ku e nulmeting. Esei ta motibu ku a skòrs e reunionnan ei wardando inspekshon di Hulanda i Kòrsou. I nan a sinta ku nan awor i ayera ministerio tambe a reuní ku schoolbestuurnan i nos a traha afspraak ku nan over di kon nos ta bai sigui. Kiko ta minister su opinion ku direktivanan di skol a bare rapòrt di nulmeting? Minister no ta manda un señal si bisa ku e rapòrt ta duna un bon bista. Por ta muy bien komo organisashon bo no ta di akuerdo ku sierto aspektonan di e nulmeting. Mi ta konvensí sinembargo ku e rapòrt di nulmeting ta duna un bista kla di e defisiensianan di nos sistema di enseñansa riba diferente nivel di operashon i ku e rekomendashonnan den e rapòrt ta bálido.